Panci biasa bikin makanan gosong di bawah tapi masih dingin di atas. Yuk upgrade yang begini, langsung cek di keranjang kiri bawah. Ini saucepan stainless steel 18 cm yang fungsinya lengkap banget. Bahannya stainless steel kokoh dengan impact bottom tebal. Jadi panas cepat merata, cukup pakai api kecil udah matang sempurna. Tutup kacanya bening, jadi masak bisa dipantau terus tanpa buka tutup. Pegangannya juga kokoh dan nggak panas, aman buat masak kuah, saus, atau rebusan harian.